Ayo, ayo, di bebon ya. Tu pulang manangih nyo, ndak bagak sitiak lah doh, sipaik den nan diambiaknyo tu mah. Ah, kalau sipaik den bagak nyo mah. Amak dari amak ya lah, sayang mah pun. Amak tu model itu dulu. Samo sabaleh duo baleh anak jo apak, apak den. Nan kecekan, jan main jo anak Syazong tu, cek den. Main jo anak tu, tu ah, diumeh-umeh anak lah manangih pulang. Den yang aniang se dah, den nan turun tangan taruih. Yo, anak balap. Dah satu. Lain lah kecek urang apa, yo, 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 apa. Yo, anak marasai samo capok-capok mukonyo langsuang dek tu ah. Bacakar-cakarnyo bagai. Suruahlah nyo cakar lo. Eh, tu mangkonyo sipaik den dah diambiaknyo, kok ndak dicakar-cakarnyo urang tu denyo. Kok sipaik dah. Ah, lunak-lunak se ka urang. Manangih pulang, manangih pulang. Nan tambah manangih, nan tangani nyo. Ngecek dah lai. Kecekan. Kurang cetak dulu. Kurang cetak kan udah dah mambuek tu mah. Banyak nah gaya dah. Kecekan, kecek lah ka anak tu bagaknyo stek. Walaupun urang pok batu ajo lai. Ayo, kau dah aja lah nyo ko. Sipaik-sipaik dah, dah nah badia diambiaknyo. Suruah nyo su fitness ko. Kadang pakalangan nyo tu. Fitness lah anak ketek baru suruah fitness. Suruah se nyo lari lapangan tu ah. Kecekan. Bek-bek na darah den tinggi. Se manyabik den sabalah dah ka ma santa ko ah. Eh, caliak apa jaguang situ ah. Jaguang tapi ka babuah tapi. Mancaliak-caliak jo. Kameh tek, ko banyak tu rumpuik lah tumbuah-tumbuah tu ah. Kameh tu tek. Ya, beko lah, dah, beko. Malunak-lunak se ngecek, ngareh tek ngecek tu. Oh, jantan, pandai mangareh. Aden kaden se nan turun tangan berang-berang taruih.